Ia indakemina do·oni do·bikrangko an·ching chuambe chingo, chingoba mija minioni indake do·bikjani bakat ronggoa minga, rasi rasong bakgipakode, rimik dako chigipa ong·gipani agana. Ia kan·dikgipa diade amsku kumia, iade rasong rasi kumia. Ia rasong rasi batgipade indake amskurang ro·a, hiranggipa bata, da dipet manchari chinga, sadirani madamna ia do·oko chinga rasotaha, do·biknina gita, da dipete amskurangba bata, rasong rasiba bata. Do·bikde nama, do·bikde nama. Madam chibak nama. Tong sarinaba nia anga ajerin chicheto. Acha. Inoba chinga, indake do·bikrang nisoka, indakerang daka. Dal dipatba, dal chinga bata, dal 19 tarikma. 19 tarikko chinga dal January 19 gapa soka. Nibo. Naba nikronga. Achu ambeni chasong ikun bibira. Ue, ian dakrong mandike. Chingoba baji rongbet 30-ode gam sorijana. Ue. Do·bik marang dongode marang ong·ana. Ue. Aro indake do·bik rasong rasi sigipade rasong siana. Acha. Chingo mija manioba, achu ambi agana. Chinga iarangko acha tongsa nikrika. Iarangko chinga bibira, iarangko chinga dakronga. Indakena ia rasong batgipakode, habirki rasong rasi batgipakode, darangba donona man·ja. Naba skangni nika, sa bate nikana, agartine. Ia madam bataba. Ta mansade. Ue, ta mansade. Ia nibo. Acha, ia bibikde ia do·oni mo? Ue, do·oni, do·bik, acha, acha, acha. Acha. Bibik jani mangka rock tongko manga ikon. China achu gitcha ambi pangma. Iarangko dakronga. Iarangde asol. Skang, skang. Acha. Nibo, bua mongoba. Tao mansai bian amskurang bate donga. Acha. Na bambano election sipang mayang dao dipete bian bate dongaha, ia January ja mansade. Acha. Bini rasong rasin bate donga dao January mansade. Acha. February-o, dingtangmancha agre dao mansade bina tangdu mansaha. Acha. Ian donona man·ja nibo. Wakalang nibo dakani. Wakalang nibo dakani nibo dao mansade. Acha, acha. Ia January ja mansade madam nan botar gimikan tangdu donga. Acha. Chingade rangka dakrong ma·sia. Acha. Ije saling kerana. Hajani chicha bang·a bang·gisa man·gen man·bibia. Oe. Dali jumangba anga namonga. Acha. Mija anga October-ni 7 tariko anga chetu bisanga sardar kania, bini manderang angko rimanga. Oe. Anga ia sni attamo jumang nika. Oe. Bajar bus-ni kosakcha anga nokking driver-ni kosako anga. Acha. Ini dongmana. Acha. Ia October-ni 7 tariko. Chetu ian biko bini manderang, constituency, block level-ni manderang angko salanga, 8 tariko, 7 anga jumang nika. Acha. Bajar bus nokking gamana jumang nika nika anga. Acha. Da bedikorangko nibo ian bata. Dana jam ata jam bata. Acha. Gapa soka. Gapa bata, acha. Amskuba bata, acha. Rasong rasi gimikan bata. Acha. Tao mansade. Acha. Ar do·bik marang dongja. Ia do·bik marang dongja, do·bik chak ramo. Do·bik chak aro. Ue, do·bik.